Nacional. Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y Lagip Di Napalabas. Umuna akon, Flor de Lisa. Agamanta kinapod Diyos na babaling ti panang tulong kadatanig iti kabagyanta. Ket mawayawayaan akon dito ipagmalutan. Mabati ka. Ket ururayek iti pan nakawayawayam met. Romano, siguro awan ti makatawan. Makaruwarak tumitlaeng. Makaruwarak met, mawayawaya anak met dito pagbaludan. Gabot ti kasok nga. Tera maraman naglaeng. Mawayawayaan ka pa eh. Siyak tukid din. Okay. Sa mga bebehan, di kita anak ta. Di kita apo ko ta. Okay. Kiturayan ti pa nakawayawaya. Ti mabit. Rumuwarak natin. Tapno. Agdadanggay tayo mitla amin nga sang kapamilya. Naginarakop kami ti asawak na ni Romano manong nemi kalbasan na. Nagrinukat kami kita insusurot ko ti ba nagkitak iti iruwar na dito BJMP iti Batak City. Nga nakaiya baludan mi agpadpada. Imo na nga naibalo di suna manunemi kaputa nairaman tinagan na nga may sa kadagiti pimatay ti may nga ng ato nga personalidad dito Ilocos Norte. Ket kaputa awanin ni suna ket tapno maisakad ko ti biag ti panagbiag mi nga giina kadagiti duwa nga inaudi nga anak ko. 5 dagiti anak ko manunemi. Dagiti talo ket naasawaan da idit. Nagkatulong ako. Kadawang pa'y makabulan ko, ang panagbalin ko akatulong manunemi, idi inayaban na kami, tadwa kang nakatulong, ti amo mi, tada papanan mi. Idi agsardeng manunemi, ti lugad mi, iti biyang ti piyas, kurimaho. Pagamamlatan manunemi, dalatan di kiti lalaki nga nang pusas kada kami. Awan ti gaway mi manong, gayam. Ramraman kami laeng kaputa ti amo mi met gayam manunemi ket may nga drug pusher. Naangay mo na napasamak iti drug bypass operation. Niramraman kami meten nakakuyog na ikuyog kami ngamen iti amo mi. Di mi among gayam kasi ngaglaklako ti shabu manunemi ti amo mi. Naridatiga po na nuapay nga nagdanon kami iti asawak iti BJMP iti Batak. Nagsakit. Kapag nagsasamusam dagiti pasamak manong nemi. Nakaan-anayas ti panagbiag mi nga gasawa ken dagiti talong anak mi ngem kasyamaten tinapasamak nairamraman ti asawak nairaman tinagan na amay sa kadagiti pimatay ti maysa nga nangato personalidad iti Ilocos Norte sa siyak nagkatulong nairamraman akmet iti bypass operation gabata surot na kami ti katulo surot na kami ti amo mi. Makingga nakarawarin, nawayawayaanin ni Romano. Agsasamusam nga langeb manong nemi. Langlangeb nga namin pinsan titangatang mi. Awampay 2 bulan ni Romano nga adda iti ruwara, iti padamagda manong nemi nga pinaltupaltugan dagit natayan mi. Saan? Saan nga pudno dayta? Saan nga pudno? Tinggay nang higan, papagayam ket sumagmanulay nga paset ti pagkasalitaan ni Mrs. Flor de Lisa Rinen. Iti Barangay 4A, Paratong, Badok, Ilocos Norte. Iti padang isurat ni Reynaldo Dagupion. Iti sumitlaing nga lugar. Papagayam, sandamat imbaga nga awo ti alias ng kabilda, iso nga pagabo ng imbagada ti pudno nga nagan ka address, kapsat kang gayem. Kaya ito itutuloy nga istorya,
ti pakasalitaan ni Mrs. Flordelisa, iti Badok Ilocos Norte, madamdama, dato ket patikim lang, pasimsim, ababa lang ninte panangibasa, dato yung pakasalitaan. Napimpinas nga kay ito dinggan, into no 12:30 aging at alas 2. Ti malem, iti programa ti kalagip ti napalabas, iti Action Radio DCJ Silawag, iti panangimatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II, iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026, babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta, di Honolulu, Hawaii, kenti programa ti kalagip ti napalabas, iti Action Radio DCJ Silawag. Di manong yun, Nemi na ito, Nemi Ruiz, iti page nga Rey Fiesta Sentenciador Award, no madama kayo agbibuya, paki-like, paki-share, kaya saan kayo pa nag-subscribe, wano saan kayo pa nga nag-follow, iti page dato, ni pare Gray, ag-follow kayo kuma, i-follow yun, ipisit ko lang di follow, tapos nagbaling following, tapos nikasta kita, abin nga may upload, live, ken sa nga live, nga video, ito yung page, kapsat, kita, inkay, sumrek ka kiti notification yun. Okay ba? Okay. Tarararan. Okay? I-share ko met. I-share ko. Ag-share kayo. Churu. I-share ko pa yung page nga dirmanong name itap no aduting agbuya. Yeah? Okay? Tarararan. Hindi man dengan dato'y naragsak nga panangawis. Dati second grand finalist tayo. Adan may kadwa nga grand finalist iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kay ni Jimmy Borromeo iti Lawag City. Daggan tayo tiragsak ken awis ni Jimmy. Jakman mas baalang teragsak ko. Taday to'y pakasaritaan ti biyagmi. Ket iso tinangabang. Ket da kayo adomdongeg iti dayti a programa. Awisen kayo. Dahil surat yung met, dagiti napipintas, pakasaritaan yo, tadaragsak ti makabang. Yan, naragsak ti mga bak. Kabalawat naman nagtiag birthday tangal daw, Sabado ita, March 21, 2026, Saturday morning. Kakabsat, o nga pala, kinunak ini nga nukastang agda-duty, ag-session kami sa paag iti programa ko na kim. Hangka makaprograma iti dirmanong name ita na nasapak nga nag-attend at kalinisan. At magkahim kalinisan mi nukastang Sabado. So, sorry. Ito lang ko ti sikasuan tayo. Dito'y ababang lagip tinapalabas dagiti may basa nga surat iti kastoy nga aldaw. Iso lang ti panagprograma tayo. Okay? Iso nga saan ito makapagprograma madam do iti dear man of name. Sorry na lang. Okay? The session mi. Hindi naman nasapamot kami kat adratoy ko namin. Kalinisan. Barangay Kalinisan. Sorry Tararan, grata ag-share ti messenger. Tararan, taran. Taran. Churururu. Okay. Kurga. Kablawon tayo dito, birthday tangal daw, sino na birthday? Happy birthday kay ni Nancy Joy Domingo, iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Uma. Greeting sa amin from Mama Juicy and Papa Nestor. Okay? Handa ka nga agawis nga agpaala. Dati-dati kat agaw-awis da. Agaw-awis da no ka. Aya. Tamagaman no handa agawis. Narga. Ta i-share ta. Pakasalitaan ni Flordelisa Rinen iti paratong Badok Ilocos Norte. Iti parang isurat ni Reynaldo Dagopion, iti sumat lang ang lugar. Okay, dato iti maudi nga pakasalitaan nga iti pagpilian para iti pagpilian iti best letter of the third week. Ay, sugayap din napili ito. Isot napili nga best letter of the third week. Yeah? So nga padaanan nyo kahit inkemit lang ko buyain kendenggan into no matamdama into no 12:30 kung gana ti alas
alas 2, medyo heavy dito yung pakasalitaan. Heavy ko nakabuta. At natalang yung title ng Langeb. Ano siya Langeb? Nalangeban ti langit mi nga sang kapamilya. Ngem, iti odo na umbasan dagiti langeb. Ket agur-urayan ti baro anamnama, baro nga ragsang. Ita nga din, ituloy, ka. Kinantaman di kita biboya. Uy, ada to ni Nena Patricio. Nena Patricio Agbiboya. Hasta taga ni Erlinda Estavillo. Kaya ni Art Estavillo. Advance happy birthday kay ni Technical Sergeant Christy Estavillo. Ito na 26. Ayan. Okay, ita nga din ituloy, kabsat. Kaya gayem. Ano natin? Nataya, pinaltugan da ni Romano. Asawa na. Isod na again na. Isod na ituloy tayo. Dito kang pakasalitaan. Kastahuna nga ruti sang sangit ko manong naming. Idi madamag ko ngo ni padamag ti radyo. Nga iti pa nagsubli ni Romano. Idi pagtrabahuan na, lepas pangaldaw, pagtrabahuan na kasko, construction worker, pinalpaltugan da akit natay. Kasla tsak idin kaya tagbiag pahimanong. Kasla awanin saanin nga sumrek kinawanin ti raman ti taraon tadyakon kayat ti mangan ay kupaik din ti matay tapno gibusan ti amin apawanay maten ti langeb nga nang batog kada kami manong nemi nabalod kami ngagpadpada iti asawak iti makaruar pinatay da iti anya nga rason amok nga digiti anak ko, manugang ko, digiti apukok, manong nemi, katkastaon na hindi pa nagsangsangit. Pinalubusan dak iti pagbaludan, manong nemi, ngayon nakitaan para iti maudi agundaway ni Romano. Agusto idi manong nemi, kastaonay, iti langeb, titangatang, agtutudo, pasari agguruod, agkimat. Nagloganak manong nami inlogan dag iti service vehicle iti BJMP iti Batak City nga nakapulgir batter iti security kaslak man laeng mapubutbutnan nga kriminal iti panang-escort da kanyak manong nga may sak nga babae nga nairamraman laeng kapo ita tati amo mi ket drug puser gaya manong nami nairamraman kami iti dayta nga drug by bust operation niyakit din ti kinatagsanggasan. Manong nemi, di makadanon ako ni tinanumo nga balay mi, nakita ko tilungon nga iso ita tinagbalin nga bisti, itinanumo nga pagtaingan mi. Sinabat dag dagiti anak ko manong nemi, nararakop dak, dagiti manugang nga napukok, aging ka, nakasadag ako ni tilungon, ket minat matak, di kaslargaan lang titurog ti asawak. Kalpasan na, impeksakon tinak panagdungaw sa orka Romano. Hindi rumuar ka di pagbalutan, imbagam nga or-orayam ti panakawayawayak. Nagtulagan ta, nga data ti makaamo, ang balbaliwan ta ti mang tagibi ka na kita puko ta. Mapay mata na pinanawan na kami. Mapay mata na pinanawan na kami. Manong nemi napangko sinarungkaran ni tatang sakbay nga insublit ako niti pagbaludan. Kaya anos ka, patpatag ka rin tapanginagam mo, Pulor de Lisa, na nabayag matang nga naidalit ni tatang iti kamen manong maisan nga pa paralisado. Iti tatalyaw ko ti bagay na tatamyanan malagip ko dito nga lugar. Isu iti pagsinsinarakan mi kini Romano. Pagsinsinarakan mi kini Romano, mano. Ubing kami nga nagbalin nga naganak kadigitan nakmi. Gabot sa nga 10 ket 5 pay laing idi ti tawen ko ket sa nga 10 ket 7 ken kuana.
Jak kumakayat idi manong nemi kabota ubing kami pay ken agkapidwa kami. Nga madamot kami nin imun una nga agkapidwa nga kabagyan mi nga nag-asawa. Jak kuma talaga kayat idi ngem kabota matukma na maten ta ayatak. Idi agkan na bibig ko. Idi ta aprusan na ti barukong ko manong nemi in palubos kun. Sangapulo ket 5 ti tawen ko manong nemi idi magunod ni Romano ti amin-amin ko. Adu idi ti mas daaw manong nemi idi maipadamag nagkasar kami kini Romano. Oh, manen agkabagyan manen kunana. Sakit ubing dalaunay. Nagasawa kam nga rod ket nadaan kami ti kabukbukodan nga balay ket taldo dagiti nagsasaruro nga anak mi manong nemi. Kahit ko kumain din ti control wanog palaygate ngem kuna ni Romano anya ti amom. Nurigiti daduma pa nga anak to kuma ket isuntot pa kay rarudan ta. Iso nga nagbalin manong nemi nga 5 dagiti anak mi. 5 dagiti anak mi manong nemi sakbay nga tiniliwda ni Romano gapo iti panakairamraman na iti na aramid nga pamapatay. Si maruno akmat nga naibalod manong nemi gapo na iramraman akmat gapo iti baybas operation ta drug pusher met gaya manong nemi ti amo mi. Gari muwar nawayawayaan ni Romano ng pinatay da. Nagsubliak nga rod manong nemi dito'y BJMP ti Batak City ket babayen iti kalikagom unay iti kabagyak nga adda di Hawaii financial mayat ti abogado tapno ni kasta ket maipag na iti panakawayawaya. Ngem anyakid din ta sampay nga naumbaas ti langeb iti tanghatang mi manong nemi. Ni Roman nga may kadwa nga anak ko manong nemi ket imay di manon kanyak dito'y pagbaludan gapo iti murder ken frustrated murder. Roman anak. Nanan. Apay nga imay kami dito'y pagbaludan. Apaunay nanak. Apay. Kamay da kam umay. Nanan. Naisumanda ito talaga pasama. Awang marami doon. Murder, manong. Ken frustrated murder. Ada CCTV, tinapasak lakapasabakan ti amin manong nemi ket awang pulos ti diklik ni Roman. Duwa nga lalaki manong nemi na tay ti maysa na sugatan nga nagbiag ti maysa. Paonin maten kastoy nga paspasama ko na. Padasan mi tinabalod iti asawak sa natay ti asawak sa ita mapadasan met dati may kadwa nga anak ko manong nemi may kadwa nga inauna. Ket posible manong nemi nga adu nga dekada iti mapalabas sakbay nga wayawayan. Aging nga dimtengen manong nemi nga mawayawaya anak meten manong. Ket sakbay nga mawayawaya anak binagbagaak ti anak ko. Anak, agsingsingpet ka. Nang narunan yung tunadakan sa jibilibid. Kinunak manong nemi kabuta, nadamag ko, nga itimabit, kat ipatulod dan to ni Suna sa jibilibid. Jemon tundiupa. Anak, saan ka mo po kahon tinamnama? Umbahas tumit lang tilang itibiyag tayo. Kasla kanyak, mawayawayaan ako. Mabati ka nanak. Agsingsingpet ka. Uwananan. Ano namahin niyo ti pa nagsingsingpet ko. Dakaila ko man ti makaamo di asawak kan nagiti apu ko yun. Uwananak ko. Uwan. Dintengak nga rod dito'y balay manong nemi medyo marpugan. Ket ti kayong ko nga karuba mi manong nemi nga kabsat day di Romano kunana. Ay, inbagmet nakawayawayang kan. Kada di lumasin na balay mo ne. Makaperde ti biyo kada to'y dapit na sa balay ko. Kinunana. Taga California iso na manong nemi ket nakabakasyon na di akong tao. Kinuntak ko dagiti duwa nga inaudi nga anak ko manong nemi adda iti abroad
agtrabaho da kas domestic helper. Ket imbaga kadakwada nga agtinulong da ko mga agkabsat. Yan tangi addada iti abroad. Tapno mabalbaliwan ken maikkan kami iti baro nga balay. Kasta nga tinapasama. Ken di malpasen ti baro nga balay mi manunemi kasla imbaasen ti langeb iti tangatang. Naadaan kami iti baro nga namnama, baro nga agsapa, baro nga ragsak. No pa'y nagsasamusam, digiti langeb, nga nang batog kada kami manong umbahasin. Makita kon ti ranyag ti tangatang, makita kon ti ranyag ti langit. Makita kon ti ragsak digit anak ko, manugang ko, digit apu ko. When? Numampay si babalod ni Roman, ngem naragsak ti pamilyana. Numampay awanan ti asawa, ngem naragsaka. Gapot ay nagkanla kami mutlayang ni Apo Diyos, ti baro anam nama. Dito nga ro ti pagkasaritak, manong nami ka nagyaman naglaunay, tilaing mo, nga nang ibasa, ken thank you, ken ni Renaldo, ta inalukoy na tiriknak, nga mangi istorya ken kuana dito yung pakasaritaan mi. Sabi ko mata ng damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsalamingan ti biyag. Ito nga ro dagyaman nga pagayam mo, Flor de Lisa Rinen, iti barangay 4A, Paratong, Badok, Ilocos Norte. Iti pa nang isurat ni Renaldo Dacupion, iti sumitlay nga lugar. Thank you kada kayo, Flor de Lisa, ken Renaldo. Thank you mat kada kita nagbuya. Ket kunakon kaabsat, napimpinas tumitlang no inkay ulitin nga buyaen, denggen, into no aldaw, iti programa tinga lagip tinapalabas, iti Action Radio, DCJ Silawag. Ayan. Ni Lydia Malikad, happy watching. Thank you. Ofelia Bagawisan, ni Erlinda Pantirosete, kastamatan ken ni Estrella Haduka, ni Rubian Agpawa, ni Nena Patricio, ken ni Erlinda Stabilio. Maraming salamat po kada kayo. Taban kablawan at i-acknowledge iti kagkanawin nga mangsupsuportar iti video tayo kan kabsat kas kadagiti sumaganad ni Joffrey Bautista iti New Zealand, Estrella Haduka iti Eva Beach, Hawaii, ni Sherlyn Tolentino iti Batak City, ni Caridan de la Cruz, Josephine Stango, Feli Castle iti Lawag City, Romeo Rumbawa iti Lawag City, ni Fe Ramos iti Lawag City, iboy pa gayam ni cluster director ko, ni Nena Patricio, Erlinda Pantirosete, Erlinda Estabilio, ken ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Okay, kasta ko na kitay, saan na ka makapag-programa iti Dirmano Nemi, kitaan na ito, makaprograma tayo into aldaw, iti Idikal Malay. Thank you for watching.